senchera yuwekiranu kurwa chinkonko inye chensi ime ya Radio Vuna. Kira mosnyali boko kiro taro yo murai bwensi nakonya bagusi gotwara omurembe. Omurikyo munene bwe kiama gyekombe ky'abakolye gasi oganiri chikampeni kotenenibwa asense ya Kenya. Mwancho motegeli aywa mona yanda mange asenchira yo bwekiranu elitalia nenkoro kwa Abraham Onguti. Mwancho motegeli nyora wansirense yemone nusu ndutware chinkwana eyemase yemo tyo nomura nomo waziri we chisemi Migosi Ogamba tobasya kusuka kurwa aserere yao. Tochake abamenyi kurwa ase county ya Kisii ni wabasokirina kumwaligania omurai wense Daktari William Ruto asetaro yaye ya matuko atatu eyo akageire guchaka asorogongo rwagusi abu ankyo kibawukwana nemesa itu ya mangana maya ni wabagokeire murai wense wikiranyira yayo kwena ne pasi wochase etimu ya Shabana eyo arainane litukulia nkyo asegetiki ya Gusii Stadium ni woboigo bamuganire kirani magendero aabuna chipara na boigo egetange kigali umulero ekikiraetere ase county ya Nyamira. Roboti orwa senchira yuwekiranu kurwa Radio Vuna. Kisii ni gobono basokina kumwageni umurai wensi Daktari William Ruto asetaro ya matukatatara akola soro kongoro wagusi awoyo kumwakirambia mono aso wikirani ya ye pasi wuchase timu ya Shabana eyuara inane ankyo litukulia Jumapili chari gikomina bere chomoti enyoyo aguchakyo bwa kachibwege tiki ya Gusii Stadium linde wikire birango byekerero asaba rundi ya chipikipiki n'abangina basabire abanyore asemero beryo yaye ogambitwa mwarega timambi yechinguru chons erentuta magendera natotagete Kenya yo mafuta abolire atoletera mafuta kore chigas abana inchi baumire president etonyete ina welcome Kisii County kwenda tete na magenderero alafu kogocha toto ya abantu ba boda weganto wate wachi problems ona chipara weganto chiraros mbia mono president sokalete basi ya Shabana tawa kirembia mono konyora tobwati basi kotoira ochi kochikirinyaga na lero nto abwati mokero chikirinyaga tobwati basi kotoira abantu abange shukuru na ki na tonyore basi na ndeta kwa tuna ki karibu Kisii County bacha taletera magenderero ande geti ndo igotenkwa begete construction ya abantu mbale by December naligiti kialira sama getanguru konfera kemma mura evidensi ntumaganyete sana tumwaligani nentwa ngina amorage umpurita konyora nentwa abakoli biasara tugukubeka ibandanga na para tuacha byarusi butwa tugutu tuira na nyomba kosomitura abana ineme chando sti twabate linda mama yajagale tulinda jamii bona linda jamii enje tino cyose nentwa bangena ngo takonyera senge njugu nentwa bangena ka twabiri musigo bakwenda nyagitali okatenga linda jamii nere okona ndabanyagitali bara otenga ukura 5000 mana ko chaka kushughulikia na ntwa bangi no murai tugusaba abego gutulikira sana murai karo wikase Gusii Stadium to bago kulikire ligore yaba chesa chiboka tema kulikire ya sema yabangina kumwige tesana boigo ni gobasabira murai wense wikirani mirobiro ya magendo gochia soro kongo rwagusi kuna chipare jo chire chimbe wikirani gatange kigali umuro ekegwetase county ya Nyamira asabo igo baganiria gwaterana nabara yabaronge linde wikirania emirobiri eyo nereri yo atebete yeri konge gara kishere bwa na ntotore zeri nete witini seitoga mangana muna chipara chiro chiseito ma chire chimbe tagere chibekyo lam no mujumbo itokoro kusairi janda ngoto promise aja itweke nero totaite bonto mubekere tochitomo na tobekere la ndomugambi tumwari ganeti gakore gipindi kyake kende to shirikiano no mujumbo ito zairi janda nyaliwa chache ato letera magendro igabiya kende ngote ana miamone president railway nero arroyo jagweta gai konge miamono sotela tele alafu ndokende kwa rigetobe president ngwango chakotole tele lelwe ete Kisii sema ya magendra ya ujokara kana Gusii yabega kuligire sana ambali yako beka barai kwa imbale bako nyanyasa abantu obeko murai asegeta barai yombali kuchibabwa tireli montonyore bese wandutume kabwe ni family chia bali wano turabanyonge nturi kuchituikira bintu bindi inko reporter ya Radio Vuna county ya Kisii ilitaliane Abraham Onguti. Omugavana we county ya Nyamira ni gasokiri na kuwaligania omurai wense Daktari William Ruto asoro kongo rwagusi anenase county ya Nyamira asayene kiri kubuli omurai wense igoro yegetange kigali omuriro kya SDR ekyokera eterase county ya Nyamira ni goboigo atebiro omurai wense ni gara igore chiro asense mo ya ikonge koigora chinyumba cheligo lilianse goze chiosteri chia abaro kiwa ba KMTC menye town ya Nyamira onye naboni go ababulira bamenyi be county eyo kwenekia batwaliro omurembe ngakyumurai wense aratalire county eyo asboiga atebiro ni gara igore amagendero ao ase county eyo.
Mo President of Kenya William Samoei Ruto na achabe nseme ya usi. Ya wansa Nyamira itukodia Jumatatu na ndaje okora Bosongo itukodia Jumaina. Ndobwate chi project awao aoja otarira ne chinde ko inspect. Na bono ga wansa Ikonga ndobwate chire kwa gacho. Ndobwate SGR bananchi banyore di baba matebi nga jiwaje tetebe na ndenga yakobera. Arwo agende kiabanyoru adigererie nga ke university ya ikira sobwa gachibwaye. Aji Nyamira town ari richio sericha KMTC agichi ansira ndachi bekeri na riborso amayo chegeti ya primary Nyamira address wananchi Ikonga station nero yerere lakini tota ko mobori bachenje design ikia to abwete korokoro chebira terogoro war mobori bweche state bora ari no we county government to list it out yona watu wangu butora gakega tanyora stokori ne mesigo ase mesigo ikeru yona kia kitora mobori station yeki ni webe na naka yo no monne bwense agocha Kenya to bwata monne bwense yomo yo nande na robwate esaro ichibese cha Kenya Chiefs ongobori abantu baito mo welcome na shangwe na ito kumobori binto anyare gotegerera igona ko bwate birengeri yao abi wanchirwa lakini mwagenikara otokuraira ngora Omugachi omunene w'ekyama kia Chupiri kuruwase kaunti ya Nyamira Charles Mugaka nigo amwaliganirio omurayi bwensa sorogongorwa gusi asaganirio Omoske Ruto kuikirania magendero ao aliyeteira na kwani omugusi kumwaligania asomorembe onyina boni gasabira abasayi kubwata chikure linde guchinchu burayi bwa Kenya omwaka gocha asate abiro omugusi ni gara mubwate Fred Matiang'i ase obwamo Charles Mwakenjo muturesera Uchupiri Nyamira County. Nigona chire gaiga enjembo yomobo aso kwaligania president yeito Dr. William Ruto. Buya mono mu president yeito aso goche ense ya gusi. Twaro kubolinga ekarogocha buya aligani tubuya. Kinkwana kwa ruete chira kwa ruete chaba gusi chikorani. To base gocha kuna kurwa empty promises lakini ngakie twegenire nga nkururi chira. Yongoboli abantu baito bagusi. Kumoranja abantu baito mu welcome buya moterere buya mwaligania manyanga bagusimba mbanje gutwara fu abagusina abantu bomulembe na ende batagete korra magendero osopo ishuri na baruna abantu abaya igonare kubolia abasaye baito swabeta ebituo byonsi pi moreches ende toreches to bonga so bonge to akechukura chigucha mumanyete buyanga intwe to bwato yumuto Dr. Fred Matiang'i ka esagote bigogote right etokon right karagote right etokon left lakini umuntu buwe mulembe oyumuto Fred Matiang'i tarigwa kirumatitiri Abarayi bo kwamiriria serikali bakorwa no munene w'ekyama ya DCP Rigathi Gachagua omukonyi w'ekyama ya Chupiri Fred Matiang'i na abarayi bande igo bagikirie bikore byo gusaganwa asomusangirekano yubaro biretiko kora ase town ya Gikuyu awase basia barutirwa ebi marioki yo kurusia maliga maiso ase bono baganiri omurayi wense amone serikali kutanga ebikore kamine ebyo nonyena boni go bamugosi omubunge wense mweyo ase bunge ya Gikuyu Kimani Ichung'wah na wateba bunani galenge maega yebikole binga unebyo. Choma amesema ati tusikuja Kikuyu, ati hapa ni kwake, ati hapa ni kwa Kasongo. Tumefika pale wakatuma polisi ati watupige, ati watuue, lakini tunalia Kasongo lazima uende nyumbani. Na huyu Ichung'wah ni msaliti wa jamii yetu, huyu Ichung'wah ni msaliti wa jamii yetu. Tunakubaliana wanajaribu kutupiga lakini msiogope watu wetu. Hii Kenya ni yetu. Hatutauzia uongo. Msiogope tear gas. Wewe sima hiyo tear gas. Ulichoma hadi asiende. Bwana Ichung'wah unatuma polisi kuua watu wa nyumbani. Oenabo omurikyo munene bwo bw'abakoli gasi Kotu Francis Atwoli niwaganirie serikali gotinie misangirekanende yonse ya gisiasa imeyense niga eyatebire bunanige kogosereria kukubura ko murembe kaukwana maegachi yechiburuburu echichene kigwase town ya Kikuyu ase bunge ya Kikuyu imeye county ya Kiambu aso musangirikano bwa barayi bakwamire serikali ubangire gokorekana niga kanire na gotanga na kokikeria ebikore bwenga bunebyo nigo boigo agosire gosherwa ko moseneta we county ya Vihiga Godfrey Osotsi ime ye county ya Kisumu.
we as workers, we are in danger. Because what I'm seeing, if it is not stopped, either by the government or anything else, or somebody else in the authority, this country is going to go to dogs. Because there is no political stability and political tolerance. People must learn how to tolerate one another. What I saw in Nyandarua, people can't even give the slightest respect to a head of state. Where is this country heading to? And this is something being consumed by the international press. What is happening in Kikuyu now is a precursor of a lot of problems we are going to face if government cannot step in and stop political rallies, political agitation, and political intolerance that we have started earlier 17 months to the elections. People know very well that you can only campaign after the IEBC has already announced timelines of election and electioneering campaigns. And those people who are doing all this agitation, some are for selfish interests, some are not serious politicians, some are just goons like what I saw happening to Mr. Osot in Kisumu, of which the government has done very well to arrest those culprits and be arraigned in court and let them be asked whether they were sent by somebody or there was something sinister. And also naming, also including senior civil servants. I would urge the head of state as a grantor of peace and stability in the country to come out and ban all these rallies. FM. Mwancho motegalimbia monaso kwenda kubwatia emirobeli yaitu na bokonye bwatia gwetera www.radiovuna.co.ke ose ase mitandao yaitu agwetera @radiovuna 102 gwetera Facebook, Twitter, Instagram na waigo Facebook. Mwancho motegali gusuka mutu murai wense Daktari William Ruto ni gobono aganiria abakenya kubwatirira obolemi koboko elinde koba abanyani babanene emyaka egocha kaukwa naso musangirikano Mashariki Cooperation Conference asensemo ya Diani county ya Kware nigatebire kubwatikana no gukina ku mubaro w'abantu ase continent ya Africa abalemi nigo barabe tipionea chiama tukagocha ase ari umubwekanoye unabwatirite obolemi koboko. Africa will have a quarter of the world's population will be living in our continent by 2050. And 2050 is just, 20 years from now, 20-something years from now. We will have the largest workforce in the world coming from this continent. Because of the Africa Continental Free Trade Area, we will have the largest single market in the world in this continent. And we have resources and we have assets. We have 2/3 of the world's remaining arable land. I was told by the former president of the Africa Development Bank that the future billionaires will be farmers. That is why I'm trying farming myself. And aside from that, we have huge mineral and natural resources in our continent. It is both an opportunity and a risk. Because of what I have said about our continent, there is need for thought leaders. There is need for intelligence leaders to think about how we are going to organize ourselves. Noena bo umurai wense nigo arangejo gokolerwa maoncholerio asobomo bwa Africa AU elinde koleto burai obuya bwa matukagocha nigo atebiro obomo bwo na bolebo niga tibo gwikirania manena ali abonete kurwase obomo bwo. My colleagues, heads of state, gave me the assignment to work on the reform of the Africa Union institutions and organs to make them fit for purpose for a time as this, as we look into the future. I can tell you without an iota of doubt that Africa Union as is today is not fit for purpose, is not fit to provide the leadership that this continent needs going into the future. And therefore, there is need for the reform of the Africa Union. I am asking of you as intelligence leaders to assist us to figure out what kind of Africa Union that we need to be able to unlock the potential that exists in our continent and the opportunities that we have so that as we march into the future, as we become the single largest market, Mwancho motegelio inoro mweli obwa mangana maiya senchira yobwikirano yense yemo yabona maragoba kenda kotegela radio vunende rigu semya kwemanyina bwe kwegokya ilitaliane Abraham
Onguti. Uyo noro mweli obwa mangana magia asentira yobwekiranu. Vuna FM. Vuna Vuna FM. Vuna FM. Ase bibinde bia. Vuna FM. Asambatera mayai. 102.0. Asambaranga mayai. To seseni wegerengaki. Abararia baya. Novo semyo bujana mangana maya. 102.0 FM Tokuna Ekeminero. Epara ya Kisii kegati keroka goikachebilat negati yechipara chene kireme basokane menge n'abantu abange gokwana abande gotigerwa chingoma kirori nigo batigarete nemegano etebwe asensemo ya kegati insege kakemetie nyebere mebasokano nigo yaene kiwaroro gwetaniene oyobwango iga gokoirira abantu batano nomo gokwana abande gotiwane chingoma bono abatumeki bepareyo abaonchoreria abana bodaboda nigo bakobori indika ekerero kyabo yepareyo kogaleiwa na korosi wa keraiweke samayetana ngogureda mdamonchali ngoro eraundi neroro accident yabete kagatia igasan omusi wati omaga kwera agaiga nomo murundo olenge kigatio olenge nyombo umiete nkabeka chipambu kagatia iga murabe chibibi watu bwasi sokabeka chipambu ongwa akandanga litokana naba murabane korwa akatoda imbacho babeke chipambu ekucheri twasibya abantu batano mo molekese turere kweta ege itakena kyo musasiro kyo itagwetera kwanye twakode misa ya mami musasiro kyo natirege itakerika eturere unekongeteganyika katyonye nkobe kumembekwe abamuraba minto abamuraba nebechibike gatia nechipambu tokobeke ekore serikali yakoreki yasinyirwe yani gakintori mbadenga gatokutindika sindakana irenga tokolenda ekeni nkibona nje nagechi kunazereka abamuraba twaiwana namo abamuraba kimwateba chipambu tokobeke tokwebekera oyo kobwata kongera imetiganyire kanchire kwerwa kwere nje nkwoyoma lakini abantu baito bakonyeke tegati yani chitakana chiatikere chinyinge korumenya bengi gocha yani nkeke Gavana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simbarati nigatebere buna epare yo negati ya chiria aberega komoteyo murayibwense kibekerwe kibesa cyoko yerosia erigo kyani mebasokano enga kyatebere buna epare yo nerigereriwe nakobe kwa chipamp ekero abwatemeroberio yokonganya bonchoreria bakoneria ange nepara na mono asensemeyo ya kegati baracho nechinsemo chinde negasende nene nencho mugabano ino no ku make sure amagima y'abantu bane balinkora mbyari chiparechi kurbe town taraja moja abantu aiga ngakyaguruka amaiga abantu bakule kandi narorire kwangweiga abajalira korekana ensaiga echiyo abantu bakora mpaka para Mheshimiwa Ibrahim Mbiamono kwa begete 6 million choko boroboni echitwata lunga ki that's my process nentambere nindakita abantu bali barupara kandi tutekitutwale amatanga esenge njogali pampu nchiyo epare ne aiwe na borio president William Ruto ekero kumuboli grechi para chetown nkamtebye pareye ne ngote mono agante bisimba chibilion chiganeri korosya epare yo karibu 15 billion korusotik mpaka agaiga chibecherani chinana lakini atenge budget yaje konyora na bagotonos esibono agateba ngara base kwigura ase bitiro bire na ase ugatimbuka kipara chibe chinana totware a climbing lane president next week kumuholini kenero bate nyongene aki ndosabe montonde osoliora bisnere togosa osemotake tubana ntora amusaba kipara chireta abantu baito muwanje tumusabe chibe secho ensemo yabali abasirira abancho babo
mwabo asepare yo bakwerera maote batigarete naro nemegano etebwe enchera abamwabo basiriria magima asepare yo igotoko saboga sane pare galeu egere chiachari jugo senchike keko ganendre moisonde turere yaruete turere nere aje tenende se kabicho kachupureki ega kansara kinte getiko ikera mondo pikipiki matuko tarera abere abantu baito bakure batari bake so njapiring yana nare kwa piri ko chase account asengenje bintu bune ibyaga chirenjera bono bune stage ito yake gatige yaga chirenjera twari ko sabanga abantu ba minto motokonya chigaliye chibuna chikorukoru yakona rogora ntobwati no ene pambu tokoza bano naza no government twanyata birie beke pambu eskuru rogoro ebeke ne yende gase kanisa ne yende buna yarenge matali bono bune ntutore mpara igoro twari ko sabanga abantu ba minto bali morange na para bono ega accident jabeire bobe twari ko sabanga morwange na para so tati e para ye yagale igu anyandiri yarenge na kange galia yaenda lyoka kuchimata Koligie kerogo kyobo jumbe bwanyalibali chache Daktari Joseph Mogendi Birundu obeiro murayo bwango iga gwesokya na gosaba omurai bwenso Moske William Ruto ekera roberetiego chake taro yaye gusi koruchitariki 12 goika 15 abeke para ya kisi kegatikero kachebilat ase emeroberi yaye metangani ejwa bwenerete koligereria na konyerobereria epale yo erosiwe engakya tebere bunanigo yaitire abantu bange Dr. Birundu Mogendi Nyaribali Chache kuliyo bojumbe bwa Nyaribali Chache 2027 anene ngokwanela epala ya itukurukero kagoche kuruchibira tegoche mpaka bosongo gigatioka twanyolire ji accident nyemetie inse yametie niebere akigagocha ji abantu bonsi pe serikali ngi mpaka ji minister ji alot kijolo because omwana oto acholete nero bwenete koba na no agoikalanse committee ko wajibesa chichi pala kaki ale kotorole yebe the priority emergency because abantu baitongo kubale eto asiri very many lives gaigali center bono igabali gocha egali yagwete last week wiki eliende egali ende ekamachikoita no mufadho itoga igoke gati mutali kwanja instead each project yende gusiye ento kwanza toragani as the main project ne pale yake gati nandi baichege gati bae kanone bam naliyoka para koleki baratokonya ngro Thomas Obale ndomo MC Obaso bitangare kwelali bageri kukaribisha president Kisi ande tomusabe bale bwato muchando monnepi ne para ya Kablong Kisi bale linyara ko expanded ebe two-way road aliera abantu baito barabe bako avoid amangana ya accident epare yega ya Kisi bobaracho kegati keumbu birongo keroka gwe kachebilat ne para ya inekirie mebasoka ne menge ebiro asebiro ngakibono habamenyi bensemeyo na batumeki be pare yo bagenderete kolere serikali na gokura gosaba erosiwe nechinsemo chibwenerete kobe kwa chipamp chibekwe chipamp bunencheremo yogokeania emebasokano engakiboigo abantereba bagenderete koboliwa na gosabwa koligerelia chimbero ekero bale para na wetanga korwa soko minyo kya Kigali ne chipigipigi ase chimbero cheigoro eligotolia amagima y'abantu kwa ripoti ya Radio Vuna 102.0 FM erietariane Ana Barongo. Vifaa vya stima na taa bora. Karibu Light Tower Electricals, duka lako la kuaminika kwa umeme na mwanga wa kisasa. Tunazo cables za quality kutoka East Africa, ASL, Cables Connect, Tronic na zingine nyingi. Pipes, conduits za kila size na all electrical fittings. Tuna taa maridadi kama pendants, wall brackets, security lights, taa za lango, ceiling lights, chandelier lights na zingine zenye ubora wa juu na bei nafuu. Wewe muuzaji mdogo, usiwe na shaka. Kumbuka tunafanya delivery kwa mlango wako baada ya kununua bidhaa zako. Karibuni Light Towers and Electricals kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi saa 1:30 asubuhi hadi saa 12:30 jioni. Njoo sasa. Hakikisha nyumba na biashara yako zinang'aa kwa mwanga bora na salama. Tunapatikana mjini Kisii, mkabala na Old Sansora Building, kando ya Shiva
Kivling Supermarket, Baraka Building, First Floor. Ukiwa Kisii, Nyamira, Ikoba, Awendo na Kilgoris, piga simu kwa nambari 0708561700 au 0721440606. Light Tower Electricals. You need it. We got it. Ayana mayeye iki. Mwancho motegara lingo kwa rino sama ye wiki. Osko una baka okaragana se weekend mayeta. Una basaki baito babeta bagotara chinkanda inyechiense. Na kwenye ronsi piki andege komi. Tegogo toi coach ko una beta okaragana. Amarieta ne franke buokweya. Embre nyingi nigo yabete kego tua sensemeria kia mwarimu. Ejego toka se kaunti ya Nyamira. Unomo se keito Ibrahimo Nguti. Ago chiko tomanye korua sensemeria. Abamenye korua se kinyoro kia mwarimu location ya Nyamakoro te wodi ya Gesima se bunge ya Kitutu Masaba. Ni wabayichane iro gosaliwa wechi nyumba chiabo ne bintu byabamenye bensemeyo. Kubwatikana ne mbure nyingi ya magana ya tweta sensemeyo. Asebate biri mbure yo nigo ya salie ni benene na kubatiga asobo kendo obonge. Gotoro no gukumya kana se mambia rero se tukuria Jumapili yarenge saa 8 imbura yatwetega tutanakora kurungi borwa imbure yatwete nene imbura ya magena yasarie bintu byabantu chinyomba ntobwati abangina nabagaka isikotoraire magena ina batwete nje kuruna ibore tunana kunyarora lakini yarenga magena manene ari gwaka mabati echinyomba nyomba na ebenya nyomba na ebenkoro chonzi pigo toraire isikori tukerio no na abana toraire isiko endagera go yasirete ne rusa abana bari isiko ntobwati nye ni ntobwati sibana bakorara goto sinyiro no go utekiagere mbure yego yatwete kaira baka chinyombe chinde kisingeti akitware go saba no na bare dikurosi bari bagokonye binyoro binde na ntuntu taito bokonyi nigo basabira barayikuru enseme yo mu MCA mubunge kirivugisairo mu wimere bjerusha mumanye na barayibande na nyukuru wa serikali enene kubakonya kubagacira chinyomba nabo yuko bobokonyi bonde linde likwiranirira obumenyo oboronge gotware kuburia abagambi baito mugambi gesairo kurwo mu MCA Nyameino na abachumbe na abande bonse bakuburi ugambi wetu wa serikali yetu ya Kenya baminto moja ase kinyoro yetu ya kia mwalimu motokonye nyomba ntobwati abangene siko baraire kisugurie kyategete abana abaitira amagena lakini ntorara mugambi onde na batware kuburia umugambi to muchumbe Mr. Gesairo ajicha igatorigereria tokonye na cherusa ntotage tobo konyi eserikali ancha moto konya nyamoko tokonya na aborigeti babo chanwa bakobori chikura sina chichinga kitotaite kobarekera to korira na moto tinya maliga anya moko tokonya bono ge moko tokonya kara to kwetera ri moko changa chisanduki mochange inga kimoko likitsirongoli tokonya bono ge kitore moyo tonyara sto korara bana baite babe buyanchi bali ari ngoto itachire inko reporter ya Radio Vuna kurwa sekenyoro kia mwalimu e ward ya Gesima ibunge ya Kitutu Masaba korwe county ya Nyamira eritaliane Abraham Ponguti. Egati yabagaka korwa se bunge Nyaribari Masaba nigo baba bakomobekere gutwa chemisyo irere mwambi asogo chikoiruke bendera ase kyama gya chupiri asokorwanirire kero kyobo bunge asensemo ya Nyaribari Masaba tikatoigwa mangana buna betega okorekana senseme yo mwambi weka mwambi abangina bonzi bateba mwambi na
tole na ninaomba Odebwezi tawaise moto nyora. Tuseme amen. Sema nitaishi. Sitakufa. Mwaka 2027 totoke kwake kura. Mheshimiwa Ronaldo Odinga ndo ichumi tunakupa. Tunataka kwa maana chiko ni chinkomu ingora asima oyo guchidigia. Yanto yakabere abantu kubeka mutu yao. Watu warapia ajeria. Yana huko mbeka ndo chukura nya kingangi da seito tukorukeli yamo. Asa igoyo minto James gesuwodi metone maya yao ekubwati sem nande kurwaria kyamo kama twantire muna twacha agwado kigete abato kubwadesi bona ekora abori muno kuboriga nyasaye nakwe byose igo twegendiga nyasaye nakwe muna korengana kwa ngodi entubugosire byabamchuwasa ase nyange ya kolekane bona iga nyasangu bwatishale kwa roro muntu mororo na ndokorokana no muntu abantu moreke nomanye to kuma abantu iko nyabwa bwatese misen nesame amagendro igo akite kuma bwatese ngore ndabo una tebire igo kirinda nyargo twikera korana no muntu torekere na no muntu so Kristo omanyete ingia gukora kali muntu gote gushika bisieri ndia mono tyo kwa mana manje igo tugatukubati asomo. Thank you ndia mono jabana ndoche sabarera na litwaye chaka balikonya boko bori mheshimiwa Mwambi na Roli balikonya boko bori na Mwambi nga yara taratu mwabanda matanga obakongu wakerengenjo esabari twaye chakire litukori yarero jabana nale koli kwese abantu baliaka walikerikiane James abangi nabagaka tobwate kikadi toiromo omweshimiwa parliament gatwa moire parliament tonyore droge bya bane bakonya kurwana rais ko gaiga no tole to kolera ndobwati school fees ndobwati 1 2 3 ekara tora choro mweshimiwa Mwambi ebinto byose imbicha setore ebakomorokanga nyabuororo nande no muororo igendo kyo moelia ababanzi mwacha gaiga tiganga simwe twacha tobwate kerenge kyo mweshimiwa ondeta usama ega twesto musemo tu totale sabaria ya mombi ya mono. Abagaka betureti korwa sorgo ngorogusi nikoba mwargo nirio morai bwensego chase county ya Kisii enga kya chokore tuenene na koigore miradi hawa nene mona se county ya Kisii ne county ya Nyamira tuigwana nire amangana ase chipointi sanemo togochigokwana abagaka ba minto no mongino mintoga bagochigokwana berere batebi musi kose mwanyagetenge ya mate yaito yonsi na egente kenene di ngana di mwamu no morembe tutagese kiagera utemanyekane tigento kirito goteba sigesongo na our heritage is our identity ingana liego koroni goligo chaka korwa singa cheito amasikani onya amasikani ta kobo goika respect yebe korwa singa ali storuete na gusiye ito engima amasikani abo number 1 amasikani abasabara ibaito bonsi nonya na seme yega bakogenda nonya na sebirero bakogenda barayi baito nto banchete mono amasikani arendwe nege koro gyeito kerendwe tali buna na mangana ali tokorora abantu bagoitwa na goitekia amanyinga abande ntoko manyase bale amavuta ya petroli ni gabaga kobora anene mona se county ya Kisii buno mosake ito Ibrahim Nguti agochiko tomanya korwa sensemeyo abarundi ya chipikipiki ya mona bonchole bagotumeka mabuta korwa se county ya Kisii nigo besokina kobwero kubura kwa mabuta se bituo byokonya kobwero komenta kweli igore nabo igokagiro kobiswa kwa mabuta neye maega yo mugwaziri oteneta mabuta opio wandai kwene kinga mabuta naro imeyense aratumike kuika omwelyo bumutinyo yokane mbira ndo tinga twara kone amafuta ajire kubura lakini kero to kopima buyetali ga burire kana ga bisin ekyagera ibitaseni mbira kwara kwanda kwanyara chigari gete chikonyo go iko aye watebe utai mba mende ta magoli nabona asina ali twanywera 192 chiraini jajagire korora kana unabona chipetrol busonga achibwata amafuta ajire iso ni ngondo mutiti weji pigi no boros ya machine mbate machine yo tije compressor kutumira mate petrol kile machine ane ingo tumia gaiga na mokte kutumia gotali nje ka buna
na bangendi chipiki ne chigari amafuta isikogora otorase gutwara problem nene samale tangoro Brian mafuta na wabore teta ai ketrosoni bawote batayo tunangora mafuta bisire badeta mafuta atire alafu mawote special njire ga njibata mafuta ni badeta goto sai amafuta asanaro kwanda nyore elita bamyendete asande kwanyora wabege chibese chiri kwanyichiro nana sanale kwanyora bora na libo to wichande tiga to kora mbio jomente ruko mi obwa bore pi otobere nyumba tonyora te obora sara nene n'abantu bo bazi bibichesho loan serikali etayere to me ibura na bono mtire ba komenda mafuta kwanyara ba mentre kibese chibako hike babe kama guria ya bantu kage masana borte anda bere kasana nge chibiki bere chetrega nturara mafuta go chaka go chone toranye torale na kile serikali ataibi go se go cha komentare go se nekike turamanyire mipangire ya serikali lakini ngokororanga na barabe naro akagatire lakini ka abateiri arabagwa to bakani ngenge na bore to na bore to kubateyembya aste ura sari Inko report ya Radio Vun kurwa se town ya Kisii